Hey everyone, how's it going? Just wanted to check in and say hi. Like and subscribe for more. Guys, I want you to meet my Christian girl. Hi everyone. She's amazing and we share the same faith. Oh, zilei mai ci pen ni maw. Nang le kei zilei hon ding ci ni maw. Khangno tangval te ni maw. Paunak lian 24, a neu 27. Na nuntak ding zong masa in lan, nang nek ding kicin ciang bekin nei lamin zilta nei panin ci. Khangnote kei ci hi lo, Lai Siangtho ci hi, Lai Siangtho Paunak sungah gen kikam hi. Tua ciangin tua bang him dau na ding nuntakna nam nih gen pak ni, na kha a ding pianthakna na ngah khit ciang, ciangin ah zong, leitungah thil le sa zong pen, na zi nei hun, zite na vak thei hun ciang, zite na vak zawh hun ding ciang, zi nei panin hi phot phot ahi ve. Nuntakna pen piangthak masa ding, ciangin ah bangci ding, nei lam nuntakna haksa lo ding maw, tua pen gim khol thei ding, ciangin ah, tua hi le pen zi le ta pen bangci ding, nei thei pan ding hi te, ci, Lai Siangtho ci hi, kei ci kei. Ei pawl bangci, a sanpi dia.